No nii, tere, et head emakeelepäeva. Et kohe näha, et õpetajad on kusagil aktustel ja tegelevad mõne põnevama asjaga, aga meil on siis selline plaan täna rääkida ühest õpiloost, online väitlus. Ja kuna see veebiseminar salvestatakse, siis ma usun, et sellest on kasu ka peale seda, kui emakeelepäev on läbi. Ja põnev saab olema see tõttu täna, et meil on siin kahe kooli esindajad. Mina olen siis Gustav Adolfi gümnaasiumis Ingrid Maadvere ja minu kõrval on Ülesalume. Samuti Gustav Adolfi gümnaasiumist. Just. Ja siis on meil Tabasalu ühisgümnaasiumist on Kristi Siirman ja Siret Siir. Tere. Ja anname siis ülevaate sellest, et kuidas läks meil ühe õpiloo katsetamine. Ja kui nüüd natukene ette rääkida, et mis asjad on üldse õpilood, siis on olemas itsal selline töörühm nagu innovaatilist õpilugude töörühm, kes neid välja töötavad ja selle töörühma käigus saigi loodud õpilugu online väitlus. Ja see õpilugu, nii panen kohe linki ka siia chatti, et saate sinna vaatama minna. See õpilugu ei puuduta siis mitte ainult eesti keelt, vaid on tegelikult sobiv päris paljudele erinevatele ainetele. Aga kuna meil just niimoodi juhtus, et kaks eesti keele õpetajat olid valmis seda katsetama, siis selle tõttu me just anname ülevaate, et kuidas läks eesti keele. Ja õpilugu online näitlus enne, kui me läheme nüüd konkreetsete näidete juurde, väike ülevaade ka sellest, et mis asjadest üldse on. Et see vorm sellel õpilool on siis selline, et kõigepealt õpetaja valib kas siis koos õpilastega või üksi välja mingisuguse teema, mis sobib väitlemiseks. Ja tegelikult ma arvan, et kõik see, mis sobib sellise tavapärase väitluse puhul, see peaks sobima ka online väitluse puhul. On nii üle. Ja kui see teema on välja valitud, siis enne kui üldse väitlus toimuda saab, hakatakse valmistama ette siis erinevaid otsima materjale ja ütleme, et üks idee on ka selline, et valmistatakse ette nagu mitu erinevat teemat mingisuguses õppeaines ja siis otsitakse neile vastuseid, lisatakse allikaid ja mõte on selles, et neid vastuseid otsitakse ikkagi erinevatest allikatest, et ei jääda ainult õpiku juurde, vaid vaadatakse ka internetis ringi väga aja, kui satutakse raamatu kokku, nii et valmistutakse selleks väitluseks siis igati. Ja siis, kui kogu see materjal on kokku kogutud, siis üks etapp sellest õpiloost oleks ka selline, et õpilased kirjutavad selle leitud materjali põhjal ühe artikli. Või mõnes mõttes siis nagu õpiku peatüki, kus on siis kõik olulisem, et mida nad siis parasa kuurisid ja kus on ka juures siis need erinevad allikad, kus on neid asju siis leidsid. Ja see teadmiste kontroll või see testi pool, mida siis peaks ju ka koolis tegema, siis võt see leiab hoopis siis aset sellise online väitlusena. Ja sellel online väitlusel on siis see suur pluss, et ta toimub arvutipõhiselt. Noh, kõige mugavam on loomulikult kusagil internetis ja kui tavalise väitluse puhul juhtub ju see, et klassis väitlevad need 2, 3, 4 õpilast, kellele väga meeldib rääkida, siis online väitluse puhul peavad krõbinal kirjutama kõik ja mõtlema kõik. Ja võt see, et kuidas siis sellist teadmiste kontrolli või siis väitlust onlineina läbi viievad, sellest me täna räägime ja anname täpsema pildi. Ja viimane etapp on reflekteeri, see tegelikult võiks olla ka iga etapi taga, et me valmistame ette need küsimused, siis reflekteerime, siis uurime, otsime, siis reflekteerime ja nii edasi. Või ta võib olla ka õpiloo lõpus ja mõte on siis selles, et pühida õpilastest tagasisidet, kuidas neil läks, mida nad sealt õppisid, kuidas võiks edasi minna, et see on jälle selle uue õpikäsitluse üks osa, et olla pidevas arengus siis näha, et mida arvavad õpilased sellest. Nii et see on siis tegelikult selle õpiloo raamistik ja õpilugude puhul on selline reegel, et õpetaja ei pea üks ühele ühtegi õpilugu rakendama. See on talle pigem selline inspiratsiooni allikas ja kui ta on siis sealt oma ideed ammutanud, siis ta juba tegelikult teeb oma loo oma klassile. Ja võt täna me kuulemegi siis kahte sellist lugu, mis siis kahes koolis tehti eesti keeles, kuidas rakendati õpilugu online väitlus.
Ja kõigepealt ma annan siis sõna Ülele, kus ta vaatati gümnaasiumist, kellega me siis katsetasime selle õpi, seda õpilugu 8. klassis ja tegelikult peaks just ütlema, et lausa 28. No võt, aga mis siis meil juhtus? Tere armsad veebiseminaril osalejate! Meie kuul sai sügisel kutse osaleda advokaadibüroo Everseedi debate klassis programmis. Selle programmi eesmärk oli juhtida noorte tähelepanu suulise väljendusoskuse vajalikkusele, argumenteerimisoskuse vajalikkusele ning anda võimalus õpilastel neid oskusi väitluse vormis arendada. Kooli ülesanne oli läbi viia 4 väitlustundi, et selgitada välja, kes võiksid klassi esindada lõppvõistlusel. Ning andsime sellele projektile jaasõna ning hakkasime siis hoolsasti neid tunde läbi viima. Kõigepealt alustasin argumentide koostamisest, aga ma olen üldiselt väitlususku õpetaja ja väitlusliikumisega seotud juba pikka aega, mistõttu argumendi koostamine argumendi mõiste õpilastele võõras ei olnud. Ning esimestel teemadel väitlesime klassis. Jagasin klassi pooleks. Ühed olid eitajad, teised olid jaatajad, siis omakorda need eitajad ja jaatajad moodustasid omavahelised gruppid ning lõpuks, kui väitlemiseks läks, siis sai ikkagi sõna anda vähestele. Ning otsisingi viisi, kuidas oleks võimalik niimoodi väidelda, et kõik õpilased on aktiivsed. Ja online väitlus pakkus just suurepärase võimaluse kõikidel õpilastel olla tunnis, kõikidel õpilastel väidelda tunnis, kõikidel õpilastel hoolega siis lugeda, mis kirjutatud on ja mõelda, kuidas siis nendel väidetele reageerida. Ja eesmärgid olid muuta õpilane osalejaks ja kaasarääkijaks, et nad saaksid ühiselt paaris või siis ka 4-liikmelises rühmas otsustada, tõsta nende oma vastutust. Et ei oleks nii, et meil on õpilased rühma jaotatud ja üks tööd teeb tööd ja teine vaatab lihtsalt kõrvalt. Et selline online väitlus võimaldas neil ülesandeid oma vahel jagada ja seda ühtlasi ka jagatuest vastutada. Loomulikult oli siis eesmärk edendada suhtlemisoskust, aga ka arendada kriitilist mõtlemist ja lugemist ning luua erinevate ideede suhtes sallivust. Nii, ja mis ma siis selleks tegin? Õpilased valmistasid kodus ette argumentid teemal vahetu suhtluse puudumine või piirata isiksuse ja oskuste välja kujunemist. Kodus nad moodustasid need argumentid ette selle tõttu, et argumendi mõiste oli neile hästi tuttav ja ikka selleks, et aega kokku hoida. Sest muidu oleks kindlasti selle peale oma 45 minutit ära kulunud. Siis lõin Team Appis 4 rühmad ning jagasin nendega Google Drive'is dokumenti. Õpilased said postkasti kirja tööülesannetega. Ja seda on siis võimalik ka lisast number 1 vaadata. Nii, üks rühma liikmetest tegi dokumentist koopia ja jagas seda rühmakaaslaste ja õpetajaga. Ning siis läks lahti väitluseks. Jaatajad panid kirja oma argumendi ja neil oli selleks aega 5 minutit.
Seejärel lükkasid eitajad selle argumendi ümber ja tõid oma argumendi. Ka neil oli aega 5 minutit. Nii selles 4-liikmelises rühmas siis omakorda õpilased leppisid kokku, kes kahekesi jaatavad, kes kahekesi eitavad. Ning kui üks inimene kirjutas argumentele vastust, siis teisel oli võimalik ka samal ajal kiiresti otsida täiendavat informatsiooni, väidete tõestuseks, olla internetis ning siis tegeleda argumentide moodustamisega ja ümberlükkeks informatsiooni otsimisega. Et kui tavaväitluses ikkagi sa oled selle kaasuse ettevalmistanud ja tuled ettevalmistatud materjalidega ja sul kas on selle kohta midagi öelda või ei ole, siis see online väitlus võimaldas reageerida vastaste argumentidele, vaadata, kas selle kohta üldse internetist mingit infot leiab ning kuidas siis seda argumenti ümber lükata. Ehk siis kodus valmistatud materjalid materjale toetas internetist otsitud materjal. Nii, ehk kodune ülesanne oli neil siis koostada argumentid ja kodus oli valmis pandud 3 argumenti. Nii eituse kui jaotuse kohta. Pärast seda, kui 4-liikmelised võistkonnad olid moodustatud, siis kõigepealt võrreldi kodus kogutud infot ning valiti nende hulgas sellised tugevamad, toekamad argumendid jaotuse esitamiseks ja sama tehti siis ka jaotuse argumentide ümberlükkamiseks, et kodus valmistatud argumentide seast valiti missugused kõige paremini sobivad. Ning see tunni infootsing oli eelkõige seotud argumentide ümberlükkamisega. Nii, õpilased olid Google Drive'is saanud väitluse reeglid. Nendest juba põgusalt rääkisime. Esialgu siis 5 minutit jaotuseks, 5 minutit eituseks. Ja palusin, et nad kõik siis tooksid 3 argumenti ja ühtlasi siis lükkaks ümber 3 argumenti. Ümber lükkeks oli siis jäetud aega 3 minutit. Nüüd, kuna projektis osales 2 klassi, siis esimese klassiga oligi meil jäetud jaotuse voor ja eituse voor. Siis pärast seda, kui 1 klass oli väitluse läbi teinud, tuli õpilastel tagasi side, et väga oleks tahtnud kommenteerida ka omakorda eituse ümberlükket, ehk siis nõnda nimetatud taas kehtestada oma argument. Nii ja siis juba järgmise klassiga oligi meil siis Google Drive'is jagatud dokument 3 veeruga, kõigepealt oli veer jaotusele, siis ehitusele, siis omakorda ümber lükkamiseks. Nii, kui õpilastel kõnevoorude vahetamiseks oli jäetud 5 minutit, siis väitluses kokkuvõtte tegemiseks, kogu väitluse analüüsimiseks ja lõpukõne kirjutamiseks oli jäetud 15 minutit. Nii, piiriks ikka 45-minutiline tund. Ja konkreetselt tunni käigus me stopperiga aega ei võtnud, vaid õpilased olid saanud orienteeriva aja ette ja palusime siis sellest kinni pidada, sest see aitab neil tunni sees ülesandega valmis saada. Loomulikult oleks olnud võimalus ka iga 5 minuti tagant siis tõepoolest paluda nüüd vestlusvooru nii-öelda vahetada ja mitte enam juurde kirjutada, kuid eesmärk ei olnud mitte sellest ajast kinni pidamine, vaid just, et kõik õpilased saaksid väitlemise kogemuse.
sest klassis kippus ikka olema nii, et see, kes oli häälekam, see, kes oli suurema esinemiskogemusega, kes oli ka julgem ja võib-olla isegi edevam, kippus kogu aeg sõna võtma. Ja selle võrra nagu teised jäid sinna kõrvale passiivseks. Nad ise oma kõnevooru eest ei võidelnud ja lasid nõnda nimetatud kuldsuul ennast esindada. Online väitluse puhul oli klassis väga meeldiv töö meeleolu, kõik nohistasid vaikselt oma tööd teha, väga aktiivselt tehti oma paarilisega tööd ning õpetajana eduelamus tehtud tööst. Just nimelt sellest, kuivõrd oli õpilased töösse haaratud ja tegu oli aineülese projektiga, emakeele poole pealt siis selline kõne koostamine, argumenti koostamine, oma seisukohtade esitamine, teema poolest suhtlemine, suhtlusoskus, ka inimese õpetuse või psühholoogia valdkonna teema. Nii et sai teadmisi psühholoogiast ja ütlesi... Kellel on mikrofon praegu sees? Said kogemusi väitlemisel. Nii, tunni lõpuks jõudsid kõik esitada 3 teesi. Tunni lõpuks, kui tund oli 45 minutit, siis nad ei jõudnud valmis kirjutada oma 15 minutilisi väitlust analüüsi vaid lõpukõneside. Nii kui nüüd hinnata, juba tõin välja, et väitlus lähendas minu jaoks kõige suurema probleemi. Kuidas haarata kõiki tegevusse? Digitehnoloogia andis selleks võimaluse. Kõik väitlesid samal ajal, keegi ei olnud kõrvale jäetud. See õpilane, kes võib-olla suuliselt ei ole nii osav, oli jälle võib-olla väga hea ja kiire kirjutaja. Ja tegelikult nagu kiire mõtlemisega, et reageeris vastustele väga õnnestunult. Loomulikult tõestusmaterjalil kiiresti võimalik internetist otsida. Online väitlus andis suurepärase võimaluse teha koos tööd ja ühtlasi siis tõsta iga meeskonna liikme panuste. Ja kuna ette oli antud ka struktuur oma argumentide kirjutamisel, konkreetselt ikkagi väide, selgitus, tõestus, järeldus, siis jälgiti seda struktuuri. Nüüd selle, nagu Ingrid juba siin sissejuhatuses ütles, et projekti lõpetusena, kui ma ei oleks osalenud selles debate klassis projektis, siis kindlasti oleks sellele järgnenud arutlev kirjand, aga seekord oli ikkagi eesmärk selgitada välja, kes on need õpilased, kes hakkavad klassi lõppvõistlusel esindama, siis suhtlemist puudutavad kirjandit kohe pärast online väitlust ei teinud, aga nendel teematel klassis rääkida on kohe näha, kuidas õpilaste teadmised selles vallas on kohe kasvanud. Nii et õpetajana oli seal palju kordaminekuid. Nüüd mõned sellised raskused, millega ma siis kokku puutusin. Loomulikult olin teinud teamappis jagamise varem valmis selleks, et tunni aega kokku hoida. Aga seal peab olema valmis paindlikkuseks. Õpilastel on kombeks, kui klassis on 32, siis 32 ei pruugi sellel päeval koolis olla. Et hästi ruttu tuleb tuvastada, kes siis puuduvad ja rühmad natuke ümber jagada. Need kindlasti need teamappis tehtud rühmad üle vaadata ja õnneks saab teamappis neid rühmi ka lihtsalt lohistades muuta.
Siis loomulikult oli ka sellised õpilasi, kes neid koduseid argumente ei olnud tervikuna koostanud. Et oli seal kirjutatud võib-olla lihtsalt väide, aga väite juurde ei olnud selgitust otsinud ja siis ikkagi kannatas ka argumenteerimine paaris töös, et nad lihtsalt ei jõudnud sinna nii palju tunnis juurde materjali otsida. Siis aega olin plaaninud 45 minutit, sest rohkem selle klassiga ei olnud, kuid reaalsus oli see, et parem oleks 2x45 minutit. Meil oli selle online väitluse jaoks töötatud välja ka selline argumentide hindamise mudel. Ning kui on 45 minutit aega, siis argumentidele, vastase argumentidele hinnangut nad selle aja sees anda ei jõudnud ning kõik ei jõudnud valmis ka lõpukõneside. Hindamismudeli juurde oli tehtud ka võimalus õige keelt ja stiili hinnata. See on võimalus õpetajale, sest vaatasin, et õpilased sellega hakkama ei saanud. See juba sõltub ka, kui pädevad on keeleliselt õpilased. Kindlasti mõnele tugevamale õpilasele oleks see jõukohane olnud. Nii, mida ma pelgasin? Pelgasin seda, et kirjutatakse nii nagu internetis ikka, kasutatakse palju lühendeid, kirjavahemärgid jäetakse kiirustades panemata, aga need olid asjatushirmud. Keelekasutus oli küllaltki korrektne. Mõni kord kiirustades võis juhtuda, et mõni sisse trükkimise viga oli kui mõni ühildumise viga, sellepärast, et mõte jooksis ees ja võib-olla vahepeal oli juba midagi seal lauses muutunud ja selle tõttu ei olnud aega nagu üle kontrollida. Nii, ja nüüd siis õpilaste tagasiside. Õpilased, kes muidu klassis väidelda ei saanud, olid väga rõõmsad, et nüüd kõik väitlesid ja kõik tundsid ennast ääretult tähtsana, sest väitlus on ju ikkagi argumenteeritud vaidlus ja kõigil oli võimalik vaielda. Inimestele meeldib vaielda. Ja loomulikult nüüd siis kuldsuud, kes enne klassis tahes tahtmata olid teistelt nii-öelda kõnevooru üle võtnud ja rohkem domineerinud, siis nende jaoks oli ikka see, et silmas silma väitlus oleks ikka parem olnud, et internetis nagu seda emotsioon oli vähem, et sa võid ainult ette kujutada, millise hääletooniga keegi midagi räägiks, aga kui ta seda ikka nüüd välja ütleks elavas esituses, et siis oleks kirge rohkem. Nii, minule meeldis, et seal seda kirge ei olnud, sest ikkagi me räägime nagu ideedest, ka sallivusest ideede suhtes ja me saame ju ideesid ka sellisel kujul sallida, et me teeme neile viisakad kriitikat ja seda online väitlus teha aitase. Nii, hea on online väitlus teha siis, kui on paaris tund ja aega rohkem kui 45 minutit. Meil nüüd ühel klassil jäi selle hindamismudeli rakendamine järgmisesse ainetundi. Nii, hindamismudelis oli siis iga argumenti osa eest oli võimalik saada punkt ja kui argumenti struktuurist oli kinni peetud, siis sai argumenti eest 4 punkti, et see hindamismudel oli neile hästi jõukohane ja selle ülesandega said nad siis kenasti hakkama. Aga kuidas teil lõpvõistlusel läks?
Lõppvõistlusel läks nüüd niimoodi, et meie koolist läks lõppvõistlusele 3/8 klassi esindust, sest igas paralleelklassis siis pandi välja 3-liikmeline võistkond. Ning lõppvõistlusel õnnestus meie koolil ära tuua kõik karikad. Ning minu õpilased siis selle lõppvõistlusel said auväärse teise ja kolmanda koha. Ja sellele võistkonnale, kes sai teise koha, võib-olla kui nad oleksid online väitlust pidanud, võib-olla oleksid isegi esimese koha saanud. Selle tõttu, et nende argumentatsioon oli hea, aga nad kohtunike sõnul emotsionaalselt väga peale tükkivad ja seda tõlgendati veidi kui siis sellist agressiivset käitumist vastas võistkonna suhtes. Nii et noored said väga hea kogemuse. Ja minule meeldis just see rakendatus, sest muidu ma olen väitlustunnis ikka teinud ja kõik võimalike selliseid juhtumianalüüse või probleem ülesandeid. Ja tavaliselt on siis õpilased ikkagi rühmadesse jaotatud, iga rühm on mingi rolli saanud ja lõpuks on rühm ise otsustanud, kes neid siis suuliselt esindab. Siin ei olnud ühtegi passiivset, absoluutselt kõik õpilased olid haaratud väitlemisest. Nii, aga väga põnev, et selles mõttes, et meil on praegu küll osalejad on vähe, aga kui kellelgi tekis ideid või mõtteid, siis pange chatti, me saame neile vastata ja me saame ka pärast võib-olla lõpus nendele küsimustele vastata veel. Panin teile siia chatti ka linki, kus te saate täpsemalt vaadata, et missugused need töölehed need õpilastele anti ja milline see hindamismudel oli. Aga et siit ma arvan edasi minna, siis ma annan nüüd sõna edasi ka Kasalule, et nemad saavad rääkida, kuidas neil siis toimus see online väitlus ja mida nemad tegid, mis neil oli sarnast, mis neil oli erinevad ja kui kellelgi on kommentaare, siis julgelt kirjutage chatti ja valige nii, et te saadate need, panete everyone, need lähevad kõigile. Nii, aga Kristi ja Siret, olete valmis? Jaa, meie oleme valmis, tere ka meie poolt. Et esilehel on tegelikult meie blogi link, kus leidub lisaks siis tänasele õppiloole ka veel lugusid, mida saab siis vähemalt uurida, kui kellegi huvi on. Aga Kristi hakkab siis kohe rääkima sellest, mis me siis omas koolis tegime. Nii, tere veel kord minu poolt. Minul oli siis tegemist 6. klassiga ja Siret siis andis ka tegelikult idee just selleks õppilooks. Ja teema just parasjagu oli mul tulemas reklaami mõjutamisvõtted. Ja siis see tunduski just selline hea meetod, kuidas antud teemat käsitleda. Eesmärgid on siis jah sellised, et kuidas siis ikkagi infot leida, kuidas seda leitud infot kriitiliselt hinnata ja kuidas seda siis internetis pakutavad teavet üldsegi sihipäraselt ära kasutada. Ja sai seatud ka eesmärgiks, et õpilased teavad, mis sugused on need mõjutamisvõtte, mida reklaamides kasutatakse, tunnevad nad ära ja oskavad siis koostada poolt ja vastuargumente. Aga noh, tegelikult ala eesmärkidena siin oli veel koostööoskuse arendamine ja tegelikult ka siis funksionaalse lugemisoskuse arendamine. Et eelkõige sellise kirjaliku tööjuhendiga töö tegemine ka, et kuna sellega on meil olnud päris palju probleeme. Siis kõigepealt enne esimesed õpilootundi ma seletasin õpilastele juba ära, et mis need ees hakkab ootama. Et mida see õpilugu online väitlus endas kujutab. Ja et mis asi on üldse väitlus, mis seda on tähtajad, kui kaua meil sellele aega läheb, et see info sai kõik õpilastele antud. Siis esimeses tunnis, kus me juba alustasime nii-öelda selle õpilooga, siis lõimingi kohe nende nina all, Team Appiga 4-liikmelised rühmad. Ja tegelikult ka muidu kõik oli tookord tunnis, et seda probleemi ei olnud, aga noh, kui kelli loosiga ei oleks olnud just kui ausse loomine, siis 6. klassi puhul ikkagi tekis probleem. Et ühele õpilasele kuidagi ei sobinud, kellega ta kokku sattus. Aga noh, see probleem sai ka siis tunni lõpuks lahendatud.
Siis mina ise olin õpilastele loonud ka Google Drive siis dokumendi põhja. Ja kus olid siis kirjas erinevad küsimused, millele siis õpilased pidid rühmas koostööna vastused leidma. Ja tegelikult nende küsimustele vastamise eesmärk oligi see, et kui need küsimused on korralikult vastatud, siis on väga lihtne neil ka argumente koostada. Et ma pean veel ütlema, et see konkreetne 6. klass ei ole kordagi enne väitlusega kokku puutunud ja tegelikult nad ei teanud ka, mida tähendab argument. Nii et nemad alles siis hakkasid vaikselt selle teemaga alles siis tutvust tegema. Ja kui nüüd see õpilased olid oma Google Drive'i lehele ja kontole sisse loginud, siis jagasid nad oma vahel ära, et millisele küsimusele keegi vastama hakkab. Ja kindlasti said nad ülesandeks kasutada erinevaid veebiallikaid, aga ma tahtsin, et nad ka vaataksid, mis õpikuskirjas on, et see oleks ka veel lisaks. Ning sai neile rõhutatud, et nad lisaksid ka viite, kus nad mingisugust materjali siis võtsid. Ja sai ka öeldud, et kui valmis ei jõua tunnis, siis jääb kodus lõpetada. Nüüd esimene tund selle infootsinguga, et meil ei olnud võimalik teha seda tööd arvutiklassis, vaid me võtsime kasutusele meil tahtelarvutid. Siis nende tahtelarvutitega läks nii ja naapidi, et oli neid, kelle jaoks oli väga lihtne kasutada. Aga mõne lapse jaoks oli seal see infootsingu tegemine ja ütleme kas või lihtsalt kopeeriminegi natuke keeruline. See läks seda tehnilise kasutamise taha läks ka natukene aega rohkem, kui arvutilassis oleks läinud. Aga kui tunnis nüüd keegi puudus ja tema oma osa ei saanud teha oma küsimusele vastata, siis tegelikult rühmaliikmele anti see teada, et mida tema siis peaks tegema kodus. Ja üldiselt tegelikult need tookord puudujad tegid kodus oma selle eeltöö ära, et ei olnud seda probleemi. Aga oli ka üks selline õpilane, kes puudus kohe pikemat aega, et siis ei jäänud muud üle, kui tegelikult tema tuli siis rühmast nii-öelda eemaldada ja andada talle ikkagi üks teissugune iseseisev töö, mis puudutab ju sama teemat, kui ta ei saanud enam panustada sinna rühma, siis ei oleks siis põrgnes ja töö tegemine olnud. Ja nagu ma ütlesin, oli meil tahtelarvutitus info otsimine, et mul tekiski endal küsimus, et kas asja oli nüüd selles seadnes või siis natukene ka selles kuubeldamise oskusest. Ja noh, võibolla ka mõni ei võtnud seda tööd kõige tõsisemalt, et mõndade küsimuse vastused olid natuke liiga pealiskaudsed, et just kui oleks leidud mingisugune allikas ja võetud sealt siis üks-kaks lauset teema kohta, aga tegelikult nagu ei süvenetud, mida seal tegelikult siis öelda tahetakse. Aga ma hoiatasin ka neid ette, et hiljem see võib neile kätte maksta ja elu natuke keeruliseks teha ja eks ta nii oligi. Siis edasi oli mul võimalik meie haridustehnoloogiga Siretiga kokku leppida, et korraga saab olla poolklassi arvuti klassis ja tegelikult see tehtud eeltöö põhjal saavad nad siis alustada just selle artikli kirjutamist ja samuti sinna samasse Google Drive faili. Ja leppisime ka kokku, et see kokkuvõte ei ole siis pikem kui 2A4, aga noh, 6. klassi kohta üldiselt see maht jäi pigem sinna 1A4 juurde. Ja rühmad siis vaatasid küled, missugustest allikatest oli infot leitud, mida tasus nagu siis artiklis aluseks võtta ja mida mitte, et just sellele usaldusväärsusele viidates. Ja tegelikult soovitasime neil ka pilte lisada, aga jällegi õpetades seda, et neile tuleb kindlasti viidata. Ja noh, mis sellest tunnis siis selguski, et need õpilased, kes olid eelmist tunnitööd teinud natukene pealiskaudselt, siis nüüd oligi raske artiklit kirjutada, sest kõiki vastuseid polnud justkui. Nii et tegelikult natukene tuli siis osadel minna tagasi eelmise teema juurde ja otsida veel seda materjali juurde, mis võttis jällegi aega, aga midagi. Ja mis oli veel õpilased natukene raskusi arusaamisega, et artikkel ei saa olla lihtsalt copy-paste sellest infost, vaid tuleb ikkagi oma sõnadega see kõige tähtsam edasi anda ja üleliidne kõrvale jätta. Aga et kui ükskord siis need rühmas ikkagi ülesanded said jagada veel kord üle ja see info oli olemas, et siis tegelikult see artikli kirjutamine läks nii kiiresti.
Ja pigem, mis probleemid seal võisid tekida veel, olid natukene vormistuslikud probleemid. Vormistus oleks korrektne nii, nagu ta olema peab, aga et sellele sai siis viidata ja neid õpetada. Nii, siis nagu ma juba ütlesin, siis õpilased ei olnud kordagi enne kokku puutunud ei väitlusega, ega ka argumendiga. Ja tegelikult ma võtsingi peaaegu, et tunni selleks, et teha selgeks, mis asja on argument, mida tähendab see ei argument ja argument, kuidas neid koostada. Ja ma leidsin ühe sellise YouTube video, kus siis Eesti väitlusi noored argumenteerivad teemal, et kas tippspordis peaks olema legaalne. Ja see väitlus oli siis koostas Eesti antidopingu seltsiga tehtud. Nii et mis on siis õpilaste ülesandeks, oli siis vaadata see video läbi, peaaegu et läbi, see oli vist kuskui 8 minutit, mis oli oluline. Ja panna siis kuulmise järgi kirja, et mida näeb seda aru saali, kus see see väide on, mis on see selgitus, tõestus järgi, saaksid aru, kuidas see kõnevoor oli seal ka üles ehitatud, et kuidas see argument puhul oli üles ehitatud. Ja sellega see õpilased teha. Aga kuna ikkagi oli selline, noh oli näha, et ega see ei ole lihtne nende jaoks ise hakata täiesti nullis seda argumenti koostama, siis tuli ka natukene ümber mõelda, et kui alguses oli mõte, et me jõuame ka selle online väitlusel läbi tegemiseni, siis nüüd oli pigem see, et jõuaks nüüd ikkagi meie õpitaval teemale argumentide koostamiseni. Nii et viies tund oligi siis ikkagi see, et iga õpilane rühm koostas argumendi, kus oleks siis kõik need olulised komponendid olemas. Ja noh, teemad olidki siis, et pooled rühmas koostasid argumendi teemal, et reklaamid on inimkonnale head ja teised pooled siis, et reklaamid on inimkonnale halvad. Ja siin on siis üks näide selle kohta, et nad mõjuvad halvasti ja teine siis selle kohta, et on head. Ja jällegi need argumentid sai siis tehtud oma selle rühma Google Drive lehele. Ja kui nüüd need argumentid olid siis rühmas koostatud ja aga rühmakaaslaste poolt tegelikult üle vaadatud, et seal oli ka see palve, et ikkagi vaadatakse, et mida siis keegi teinud on, siis lõppu palusin igal õpilasel kirjutada, et mida tema konkreetselt et raames nüüd teinud, et siin oligi viis tund juba õnnestus hästi, kus ta oleks võinud siis ja kuidas üldse siis meeskond töötas ja lõpuks siis, et iga aasta ja selles slaidil on siis väikeses kirjas välja toodud, et mida siis nagu välja toodi, aga noh, kui midagi siit ise teile nimetada, siis seda, et õpilased ikkagi ütlesidki, et nad õppisid paremini interneti otsingutki tegema, õpiti ka argumente koostama, siis mulle meeldis see kommentaar, et üks õpilane ütles, et tema sai nüüd aru, et reklaamid panevad teda rohkem raha raiskama ja et üldsegi nad said aru, et mida see artikkel tähendab antud kontekstis ja mis asja see argument on. Ja noh, tegelikult ka sellised arvuti kasutamise oskusi toodi välja, et ka seal on see täpsuse kiirus ja kõik oluline. Plus siis ikkagi, et ka Google tuleb olla natuke kriitiline, et ei saa iga tehte juhtuvat allikat kohe uskuda pimesi. Aga üldine mulje oli nii positiivne, et nad ei tunnud, et nüüd oleks midagi nii ülikeerulist olnud ja et sellega enam kokku ei taha puutuda. Ja gruppil anti ka üpris positiivsed hinnangud, et jah, noh, mõned tõid välja, et just osa panustas ikkagi rohkem kui teine ja või nii puudus, siis kui ta oleks pidanud mingisugust oma töö osa tegema. Ja enda kohta siis osati ka öelda, et tegelikult oleks paremini osata seda õiget infot otsida ja mõniga tunnistus, et ei pingutanud piisab. Ja noh, samas kohti. Seda peale ei ikka, mis vaja ja kõik sõjus hästi ja ei olnudki tegelikult suuremaid probleeme.
Ja tegelikult kokkuvõttes õpilaste tagasiside oli igati positiivne. Ja õpiloolases tervikuna oligi läks 5 tundi ja siis tegelikult tuliki täpselt jõulud peale, nii et ega ei olnudki mõistlik rohkem sellega jätkata, et jõudsimegi lihtsalt argumentide koostamiseni. Aga mida edasi saaks teha, on siis see, et tõesti see väitlus ka läbi teha, aga kindlasti tuleb nendega neid argumentide koostamisele harjutada, et nad oleksid sisukamad ja täpsemad. Ja tuleb kindlasti läbi mõelda tõesti, kui keegi puudub pikemalt rohkem siis 1 tund, siis on 2-3 isegi veel rohkem tunda, et mida tema siis ikkagi teeb. Et päris rühmatööst endisel kujul panustada ei saa, et teised on lihtsalt nii palju eemal või kaugemal juba ära. Kõik õpilu raames tehtud töökäsud said ka antud neile kirjalikul kujul, just jällegi nad võetakse seda lugemist ja sellest arusaamist. Ja tegelikult sai neile ka õpetatud, et teil on olemas ka meeskonnakaaslane, et kui sa ise aru ei saa, siis palun kõik abi oma meeskonnakaaslaselt. Ja alles lõpus, kui sa tõesti oled väga hädas ja keegi teine aidata ei oska, et siis küsid õpetajat, et see puudutab just neid argumente. Teerimise viimaseid tundid, kui me olime ikkagi nii palju teinud ja harjutanud, et saada ütleme õpitud abitusest reaktsioonist üle, et kohe peaks justkui õpetaja anna kõik vastused. Aga tõesti viimastes tundides oli tore näha, et nad on kuulanud ja suudavad ka paremini aru saada sellest, et mida nad siis ikkagi tegema peavad, et nad võtnud seda aega, et keskenduda ja süveni. Ja mis oli veel positiivne, et nad suudavad teha koostööd õpilastega, kelle enne arvasid, et nad ei suudagi teha. Nii et üldiselt ma arvan, et meie õpilaste eesmärki ja jõudsime just sinna, kus too paik oli parasega tarvis jõuda. Et ei, ma arvan, et ei juhtu midagi, et me seda väljutust ei jõudnud sellisel klassikalisel kujul ka läbi teha. Aga kas sa teeksid? Jaa, nüüd peaski edasi minema, et just täpselt harjutama edasi. Kasutakse seda õpilugu veel? Jah. Et tegelikult tehnilise poole pealt võin ka öelda, et meil see Google Drive on selline teema, mida me väga nagu tahame, et koolis kasutatakse. Ja kui nagu selles osas nagu tehnilise osasid jälgida, siis ilmselt selles osas me nagu ei tunnud, et oleks probleeme. Et pigem oli jah, see tahtsete teema, mida Kristi välja tõi, et kui visati neid natuke vett, et kui peab see copy-paste tegema, et siis nendega jäid nad natuke hätta. Aga iseenesest nagu tehniliselt ka tegelikult midagi keerulist ei anda kõigilt hästi. Ja tundub, et Kristi on valmis seda tööd ka veel tegema ja seda nagu seda kuulda. Ja jällegi ootame ka küsimusi, kui keegi tahab midagi täpsustada. Nii, et väga põnev oli kuulata, aga mul on tegelikult nii küsimus nii Üllele kui Kristile. Ja et mõlemad olid läinud natukene oma teed ja me rääkisime ette, et tegemist on sellise uuendusliku õpilooga. Aga et kui te peaksite nagu ise enda seisukohast välja tooma, et nad mõlemad tegite seda esimest korda, et mis on teie meeles selles õpiloos siis kõige innovaatilisem, et mida te pidite muutma või mis oli nüüd teistmoodi, kas teie või õpilaste jaoks, et kui me teistele õpetajatele soovitame seda õpilugu, et kus neil nagu tasudus selle poole peal nagu mõelda, et võt see on nüüd see, mis midagi tõsiselt muudab. Et mis oli teie jaoks kõige uuenduslikum selles õpiloos? Nii, ma ei teagi, kes tahab alustada. Nii, Kristi, äkki teie. No, väga raske on nüüd kohe öelda, et kõige uuenduslikum. Ta oli uuenduslikus see, et ei ole seda tüüpi tundi teinud. No nii, ei ole. Juh, jah.
Aga noh, tegelikult ma arvan, et ka see aspekt, et meil tõesti, nagu Siret ütles, on väga palju suunatakse seda Google Drive kasutama, aga tegelikult ka väga palju kasutama nii tahvelarvuteid kui arvutiklassi üldse tundide läbi viimiseks. Et võib-olla nüüd nagu pigem see, et rohkem tehagi nii-öelda klassikalisi asju, siis neid vahendeid kasutades ja natukene laiendades seda infootsingu keskkonda. Siis tegelikult, selles kahjuks ei googelda või ei otsi, kas teinud nii hästi. See on kõik selline harjutamise asju, millega nad teavad ju tegelema. Ja mis tegelikult on ka see, et meil on 8. klassis loovtööd, mis iseenest on ka väga hea harjutus selle jaoks, just see infootsing, see vormistus, see koostöö ja kõik need asjad, mis mängivad ka 80-lasi loovtöödes väga rolli. Ja see vormistuse pool kohe kindlasti, et kui nad selle artikliga kirjutavad, siis tegelikult nad piirte ikkagi joondama või need reavahed, kõige tühikud, kõik see põhiasjad, nii nagu seal loovtöö juhem meil ka nõuab, et seda me ikkagi jälgisime ka. Nii ja üle. Minu jaoks uuenduslik oli selline elav väitlusdiskussioon. Et jah, ma olen väitlusega varem kokku puutunud, aga mitte sellisel kujul, et kõik korraga väitlevad. Ja minul on korraga võimalik vaadata, kes kuhu jõudnud on, sest minuga olid need dokumentid kõik jagatud. See sama, mis siin välja toodi, et väitluse käigus nagu informatsiooni otsing. Et selline väga elav tund oli. Ja nagu vastas siis sellele muutunud õpikäsitusele selleks, et õpilastele mingid pädevusi anda, tuleb õpilane panna siis sellisesse olukorda, kus koostal see pädevus areneb ning see, et seal oli siis tõesti nii väärtuspädevus kui sotsiaalne pädevus ja õpipädevus ja suhtuspädevus, et need kõik rakendatud olid. Alati nagu ei õnnestu ka mingisuguste projektitöödega luua just sellist väga elavat diskussiooni olukorda, aga ometigi on nagu emotsioonid ei tee üle, vaid lihtsalt omavahel väga aktiivne vestlus selleks, et leppida kokku, kuidas siis argument ümber lükata või missugune argument nüüd oma koostatutest järgmisena esitada. Et selline väga heas mõttes tiimitöö õpilastel omavahel ning ei olnud selliseid, kes oleks läinud vaatama, ma ei tea, NBA korvpallilahingut või kuhugile mujale leheküljele, mida aeg-ajalt nagu juhtub, meil on selline pikliku kujuga arvutiklass ja tavaliselt Kamtšatka rahvas, kui õpetaja just kuklasse ei hinga, siis kipub ka arvutiklassis minema teistele lehekülgedele. Aga see selline nagu tempo, et oli ikkagi kiirus peal ja oli tarvis infot otsida, need lihtsalt ei võimaldanud. No ja loomulikult siis ta ei ole nüüd otseselt uuenduslik minu jaoks, et ma arvutiklassis, et nad Google Docsi jagavad ja sinna kirjutavad, aga nagu üldiselt ikkagi nagu õpikäsituse osas või ka sellese keskkonna osas, et kus kohas on parasid õpilad, oli sellest kindlasti nagu uuenduslik element olemas. Eriti veel, kui kaks väitlust olid nagu traditsiooniliselt klassiruumis toimunud. Väga hea. Et ma ei tea, kas teistel on ka küsimusi, jälgin siin chatti, aga praegu chattis ei ole, et ma kujutan ette, et hästi palju küsimusi tuleb siis, kui me selle salvestuse üles paneme ja kui kõik need eesti keele õpetajad, kes praegu nähtavasti kas torti söövad või aktusel on, seda näevad. Aga suured tänud Kristile ja Siretile ja Ülele, et nad võtsid vaevaks jagada seda ja ma usun, et need, kes siin kuulasid, need said nüüd väga palju põnevaid ideid, kuidas midagi teha ja nii nagu siin mõlemas õpiloos väga hästi välja tuli.
See raamistik on ette antud, aga kõike ei pea tegema. Et üle jõudis just selle väitluse poole ära teha, aga Kristi keskendus eelkõige selle infootsingu artikli kirjutamise peale, et noh, selleks nad ongi, et tuleb ikkagi vaadata, et mis õpilased need parasugu on ja mis see eesmärk on. Et suurepärane ja õpilugude töörühma poolt muidugi kutsume teid katsetama järgmisi õpilugusid. Et praegusel hetkel katsetatakse meil aktiivselt õpilugusid, Muna õpetab kana ja kukke ja õpetaja vaba tund. Et panen veel korra selle linki, kus meil on olemas siis kõik need innovaatilised õpilood ja vaadake sinna, kas midagi on, mis teid kõnetab ja tehke midagi põnevat, et kevad on tulemas, et kevadel peabki elu ja õppimine põnevad olla. Nii et meie siit omalt poolt täname kõiki kuulemas ja soovime ilusat emakeelepäeva ja ilusat kevadet. Aitäh!